jienv nyanc singx-hnaangx mbuo camv nyei mbuo faaux jangx taux Ziouv Yesu ninh weic haaix nor div mbuo nyei zuiz. Yiem daaih dangh mbuo mangc, mbuo aengx muangx, aengx buatc naaiv dien gorngv taux mbuo nyanc nyei njuov, hopv nyei wuom maaih hnyouv leiz za'gengh longx haic. Hnangv mbuo yietc zungv tov mbuo juangc faaux jangx taux Yesu ninh nor siev ninh maengc weic mbuo oc. nyanc singx hnaangx nyei mouz deic. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 32. 1 Corinthians chapter 11, verse 23 to 33. The purpose of communion. Nyanc singx hnaangx nyei mouz deic. Se gorngv mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc oc. Liuz Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, liuz nor mbuo juangc jienv doqc. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 yiemc mingh taux 33 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem wuov 1691 wuov nyungc. Buatc nzengc nor mbuo hnangv nor juangc jienv doqc oc. Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. 26 yiemc. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. 27 yiemc. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mietc camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc daaih nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Laengz zingh meih siev meih nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh meih liouc meih nyei nziaamv weic nzaaux yie mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz meih nziaamv liouc cuotv, yie mbuo maiv maaih haaix dauh haih duqv yie mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc, duqv guangc zuiz. Laengz zingh weic zuqc meih hnangv nor zoux, weic yie mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, yie mbuo caux Zaangc Diex haih duqv horpc hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh gengh hlo haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie mbuo dingh jienv longc ziangh hoc hoqc taux meih, hoqc taux hnangv naaiv jangx taux meih zoux nyei gong, hnangv naaiv hoqc taux meih nyei en-zingh, weic haaix nyungc dongh yie mbuo zoux, dongh yie mbuo zoux nyei yiem naaiv jiu-baang, Zaangc Diex. Tov bun yie mbuo mouz laanh mienh mv gunv maaih haaix nyungc daaih nyauv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih tutv njiec, haih ziec nzingx nyei hnyouv, haih muangx Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv yie mbuo haih hoqc taux hnangv, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv, haih hiuv mengh nyei gorngv weic haaix nyungc yie mbuo zoux dongh yie mbuo zoux nyei oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo jangx taux meih, njaaux yie mbuo, njaaux yie mbuo zuov jienv meih, njaaux yie mbuo hiuv duqv meih, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hiuv duqv meih en-zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei mouz deic, mbuo juangc jienv oc, hoqc duqv mv norm mouz dauh naaiv hoqc duqv lauh deix aqv. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, jiu-baang nyei mouz deic. Liuz mbuo yaac hoqc taux gorngv maengc nyei mouz deic. Liuz mbuo yaac hoqc taux gorngv oc, ziemx wuom nyei mouz deic. Liuz ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv oc, mv daan gorngv mbuo hoqc taux daux gaux nyei mouz deic jiex daaih. Liuz mbuo yaac hoqc taux gorngv nyanc singx hnaangx naaic, ninh nyei mouz deic haaix nyungc, zoux haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei. Naaiv benx da'hmz nyungc hoz dauh yiem naaiv norm series oc, Janx nyei waac gorngv series. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo hoqc taux norm hoz dauh naaiv benx da'hmz nyungc. Zoux haaix nyungc dongh mbuo zoux, dongh mbuo zoux nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei, zoux haaix nyungc mbuo nyanc singx hnaangx. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Nyanc singx hnaangx se benx nyungc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc zoux. Mv daan gorngv mbuo horpc zuqc zoux hnangv, mv baac maaih camv nyei mbuo zoux dorngc zoux pien. Ndaangc mbuo oix nyanc singx hnaangx oc, mbuo oix zuqc hoqc taux gorngv haaix dauh horpc zuqc nyanc. Nyanc weic haaix nyungc? Nyanc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Nyanc naaic biux mengh taux haaix nyungc fangx? Mbuo horpc zuqc nyanc naaic zoux haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh mengh gorngv nyanc weic jangx taux Yesu, weic zuqc ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac maaih qangx oc, mbuo hoqc taux buo nyungc. Mbuo nyanc weic jangx taux Yesu. Mbuo mv daan gorngv nyanc weic jangx taux Yesu, nyanc weic bun qangx mbuo nyiemc zuiz. Naaiv naaic bun qangx mbuo ih hnoi lengc jeiv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx. Da'faam nyungc oc, bun mbuo maaih ziangh hoc aengx caux Yesu jiu tong. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo gengh hiuv duqv taux naaiv, weic zuqc se gorngv mbuo mv hiuv taux naaiv, mbuo la'guaih zoux oc, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh gorngv maaih deix zungv zuqc daic weic zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Dangh yie daaih gorngv taux maaih deix mienh gorngv hnangv nor, yie zoux zuiz baac yie mv nyanc oc. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih zuqc maaih buonc caux Tin-Hungh juangc mingh. Naaiv bun qangx mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong, bun qangx mbuo nyiemc nyei zuiz, bun qangx mbuo maaih ziangh hoc caux Yesu jiu tong. Yesu zorqv norm njuov caux norm zaanv daaih oc, benx bouh tong nyei ga'naaiv yiem mbuo fingx naaic, bouh tong ga'naaiv. Mv baac ninh daaih taux njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv haaix nor haih caux ninh jiu tong, hnangv haaix nor jangx taux ninh, hnangv haaix nor mv daan gorngv jangx taux ninh, hnangv haaix nor nyiemc mbuo nyei zuiz. Njuov caux zaanv naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz oc, dongh ninh mbuo ganh nyei. Maaih eix leiz naaic nyanc nyei mienh. Nyanc nyei mienh naaic maaih eix leiz weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv dongh ninh mbuo nyanc nyei sic. Nyanc nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo se weic haaix nyungc ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Mbuo buatc Ko^lin^to nyei jiu-baang oc, zorqv mbuo doqc taux 12 zaang oc, mbuo mangc taux 11 zaang fih hnangv mbuo mangc taux ninh mbuo la'guaih nyanc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo guaih zoux hnangv. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo zuqc dingc zuiz weic zuqc mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv ih hnoi oc, mbuo daaih juangc jienv nyanc singx hnaangx, gengh bun qangx mbuo juangc jienv jangx taux Yesu. Mv daan gorngv jangx taux Yesu hnangv, bun qangx mbuo gengh nyiemc mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv nyiemc mbuo nyei zuiz hnangv, bun qangx mbuo jorm hnyouv gapv zunv daaih laanh caux laanh jiu tong, yaac caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv naaic jienv nyei bun taux mbuo caux gorngv taux nyanc singx hnaangx jauv. Dangh mbuo ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo ziepc nzingx nyei, mbuo bun mbuo nyiemc zuiz, oix souv jienv duqv, oix cuotv daaih duqv, oix bieqc ndaangc gueic jienv duqv, hnangv nor baac bun qangx mbuo nyiemc zuiz caux Tin-Hungh haih horpc, bun qangx mbuo haih juangc jienv benx yietc norm sin yiem Yesu Giduc. Sienx Tin-Hungh mienh nyanc singx hnaangx hnangv nor, jiex wuom nyei leiz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo caux Yesu daic, mbuo caux Yesu ziangh. Nyanc singx hnaangx bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zieqv duqv ninh zoux nyei, mbuo sienx ninh zoux nyei, mbuo caux ninh maaih buonc hnangv nor zoux. Naaiv jienv bun mbuo da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, nyanc singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv. Taux wuov muonz oc, Yesu maeqv nqoi njuov daaih. Ninh gorngv ninh maeqv nqoi njuov daaih weic mbuo jangx taux ninh nyei sin zuqc diev weic mbuo. Ninh gorngv zaanv nyei fih hnangv nyei oc, zaanv weic zuqc jangx taux ninh nyei nziaamv liouc cuotv. Aav dangh mbuo duqv nanv jienv njuov, aav dangh mbuo duqv nanv jienv zaanv oc, mbuo jangx taux ninh nyei sin zuqc mun, ninh nziaamv zuqc liouc cuotv. Hipv^lu Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Weic naaiv Yesu nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, se daaih duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Weic naaiv njuov, Ging-Sou gorngv njuov beiv taux sin. Da'yietv Ko^lin^to Sou wuov mbuo buatc 11 zaang 23 taux 24 gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie. Baulo gorngv, mv zeiz gorngv ninh hnamv cuotv daaih, Tin-Hungh mbuox ninh hnangv nor. Ninh zipv daaih oc, ninh mbuox taux mbuo, dongh Yesu zuqc maaic wuov muonz oc, ninh zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh. Aav dangh mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo laengz zingh liuz Tin-Hungh ndaangc wuov mienh. Liuz bun mbuo jangx taux gorngv naaiv njuov beiv taux gorngv ninh sin zuqc mun weic mbuo, ninh sin zuqc daic weic mbuo. Zaanv ninh fih hnangv beiv taux nziaamv, ninh nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv weic mbuo. Yesu fih hnangv zorqv norm zaanv daaih gorngv, naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Mbuo jangx jienv yaac yiem loz-ngaengc waac naaic mbuo longc nyungc nziaamv oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic mbuo zoux zuiz oc. Haaix dauh zoux zuiz oc, zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Dorh saeng-kuv mingh ziec nor, ninh mbuo nziaamv oc, ninh longc nziaamv fiqv zuiz oc. Loz-ngaengc maaih eix leiz janx nyei waac gorngv gomv jienv zuiz hnangv, mv haih nzaaux nzengc zuiz. Mv baac yiem siang-ngaengc waac, Yesu daic ninh nziaamv yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh benx ba'gi yungh nyei dorn, ninh nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex mangc mbuo mv zeiz buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv mbuo caux Zaangc Diex daaih horpc. Yesu ninh hnangv nor zoux oc, ninh zorqv norm zaanv daaih, ninh gorngv, naaiv benx fangx bun taux mbuo jangx taux. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, longc saeng-kuv baamh mienh, sai mienh, zorqv saeng-kuv nziaamv daaih fuqv. Mv baac yiem siang-ngaengc waac, Yesu liepc jiex siang-ngaengc waac, longc ninh ganh nyei nziaamv liepc jiez daaih. Mbuo hopv naaiv weic jangx taux ninh. Mv daan naaiv, Yesu oix mbuo jangx taux ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, ninh nziaamv oix zuqc liouc cuotv weic mbuo nyei zuiz hnangv. Yesu yaac oix mbuo jangx taux ninh, ninh zoux haaix nyungc zuqc daic. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz oc. Yiem loz-ngaengc waac, haaix dauh daic oc, haaix dauh zoux zuiz, saeng-kuv zuqc daic, weic zuqc longc saeng-kuv nziaamv fiqv zuiz. Mv baac yiem siang-ngaengc waac mbuo hiuv duqv nyei oc, Yesu zoux ba'gi yungh dorn, ninh zuqc daic weic zuqc mbuo nyei zuiz. Ninh mv daan ninh daic hnangv, ninh daic ninh panh nangh daaih. Naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi panh nangh daaih naaic benx mbuo nyei gorn-ndoqv. benx mbuo nyei foundation, kuv fienx nyei gorn-ndoqv, haih jienv nyei. Weic zuqc Ging-Sou da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv maaih lamh longc. Kuv fienx naaic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, liuz da'faam hnoi ninh pa'nangh daaih, naaiv benx kuv fienx. Mbuo sienx kuv fienx hnangv nor, kuv fienx se Giduc daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Weic naaiv oc, mbuo nyanc mbuo jangx taux, mv daan gorngv mbuo jangx taux, biux mengh gorngv benx fangx gorngv mbuo sienx kuv fienx. Mbuo zipv Yesu. Yesu yaac oix mbuo jangx taux weic haaix nyungc ninh daic oc. Mv daan gorngv weic mbuo nyei zuiz hnangv. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc nor, Ging-Sou ninh gorngv, Yesu daic, zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Camv nyei mbuo nyei maengc naaic mbuo mv jangx taux maaih deix zuiz naaic mbuo ganh zoux zeiz nyei. Mv baac mbuo nyei zuiz naaic, yiem gorn oc, weic mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz naaic mbuo nyei gorn-nyuonh naaic yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih. Weic mbuo benx zuiz-mienh mbuo se daaih zoux zuiz oc. Mbuo mv zeiz zoux zuiz liuz benx zuiz-mienh. Mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, mouz laanh mienh yiem naaic daaih maaih jienv zuiz nyei gorn-ndoqv. Maaih jienv mbuo weic zuqc mbuo nyei buonv mbuo nyei gorn maaih zuiz, yiem naaic daaih se daaih benx zuiz-mienh. Yesu zuqc daic weic naaiv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh longc ninh nziaamv oc, liouc cuotv ninh yiem ziepc nzaangc jaax zuqc diev mun, ninh ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Maaih camv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo gorngv zoux haaix nyungc Yesu ndongc wuov henv yaac zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Weic mbuo ninh zuqc daic, ninh div mbuo. A'jang mbuo haih daux gaux nyei oc. Maaih camv mienh hnangv Meiv Guoqv deic-bung oc, se gorngv maaih dauh mienh zoux zuiz oc, naaiv hnangv nor, yie mbuo paaiv sic dorngx maaih dauh mienh zoux zuiz, mv dauh mienh zuqc daic aqv. Maaih dauh mienh gorngv, Mv duqv daix ninh, daix ninh nyei dorn div ninh. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zoux. Ninh nyei dorn div mbuo nyei zuiz, div mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyanc naaiv bun mbuo sienx naaic, bun mbuo jangx taux naaic, bun mbuo hiuv duqv naaic. Yesu oix mbuo jangx jienv oc, da'faam nyungc. Mv daan gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz hnangv, ninh oix jangx jienv gorngv mbuo nyanc naaiv jangx taux ninh diev kouv weic mbuo hnangv. Ninh oix mbuo jangx jienv gorngv ninh lauh aengx oix daaih. Jangx jienv ninh oix, ninh gorngv, mbuo haaix zanc zoux naaiv zoux taux yie aengx oix daaih. Weic haaix nyungc mbuo jangx jienv ninh nor, mbuo jangx jienv gorngv mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic mv zeiz yiem naaiv seix zaangc, mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem wuov tin-dorngh. Weic zuqc mbuo zoux naaiv nor, mbuo jangx jienv gorngv ih zanc yie buangh zuqc nyei sic mv gunv hnangv nor baac, yie zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong, maaih hnoi yie zieqv duqv gorngv ninh aengx daaih daaih lorz yie. Yie hnangv nor nyanc weic yie jangx taux Yesu aengx daaih. Yie hnangv nor nyanc weic zuqc yie oix hiuv duqv gorngv ninh daic weic yie liuz, yie oix zuqc ziangh weic ninh, yie oix zuqc zunh kuv fienx. Gorngv taux naaiv Yesu daic weic baamh mienh nyei zuiz, bun taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo nyanc naaiv, naaiv mv daan gorngv mbuo laengz fai mbuo oix fai gorngv mbuo maaih hnyouv, maaih hnyouv gorngv yie oix mbuox mienh taux kuv fienx weic zuqc Yesu daic weic yie nor, yie zuqc mbuox mienh gorngv mv dauh Yesu yaac daic weic meih fih hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc zunh kuv fienx. Jienv nyei bun mbuo jiu-baang oc, se gorngv jiu-baang mv cuotv mingh zunh kuv fienx, zoux douc nor mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv zieqv duqv gorngv weic haaix nyungc mbuo maaih jiu-baang. Naaiv jienv nyei bun taux jiu-baang nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei oc, mbuo haaix zanc nyanc norm njuov hopv norm zaanv, meih mbuo bun cing Yesu daic mi'aqv. Aengx ninh gorngv hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo hiuv duqv Yesu mv lauh aengx daaih oc, mbuo haaix zanc hnangv nor zoux naaiv, mbuo zoux weic mbuo jangx duqv ninh. Ninh zoux nyei gong mv baac jangx duqv ninh aengx daaih. Yesu ndaangc ninh mingh ninh mbuo nyei sai-gorx heuc mbuo mv duqv nzauh, weic zuqc ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, hnamv taux nqa'haav hingv nyei sic nor, mbuo maaih lamh hnamv nyei, mbuo nyei sic naaic mv hlo ndongc haaix. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh hlo oc, mbuo nyei sic faix jienv jiex. Mv baac se gorngv mbuo buatc mbuo nyei sic hlo oc, mbuo buatc Tin-Hungh faix nor, mbuo nyei sic jaa hlo jienv mingh. Mv maaih haaix nyungc sic oc, mbuo nyei Zaangc Diex mv hiuv duqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx weic mbuo, mbuo jangx taux Ziouv, jangx taux ninh nyei sin oix zuqc diev weic mbuo, ninh sin oix zuqc mun, ninh nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Mbuo jangx taux ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx taux oc, jangx taux mv daan hnangv, mbuo yaac jangx taux gorngv mbuo zuqc zunh kuv fienx. Mbuo jangx taux ninh aav lamh oix daaih dorh mbuo. Da'nyeic nyungc oc, mbuo nyanc singx hnaangx weic mbuo longc qangx nyiemc mbuo nyei zuiz. Baulo gorngv heuc nyanc nyei mienh oc, mbuo zuqc nyanc puix. Ging-Sou gorngv zuqc nyanc puix oc, mv zeiz gorngv mbuo la'guaih nyanc. Nyanc puix naaic mv zeiz la'guaih nyanc oc, mv zeiz gorngv mbuo puix duqv nyanc. Maaih deix mienh mbuo mv bieqc hnyouv dorngx gorngv, O, yie mv puix duqv nyanc, yie ziouc mv nyanc. Da'nyeic gorngv mbuox mbuo, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv nyanc oc. Maaih leiz gorngv mbuo mv maaih buonc. Ging-Sou mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo mv oix longc qangx nyiemc Tin-Hungh nyei, nyiemc ninh mbuo zuiz nor, ninh mbuo hnangv naaiv yie mv nyanc ga'yaauc. Yie mv sienx gorngv sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih jiex wuom nyei leiz, yie mv sienx gorngv meih gengh zien sienx Tin-Hungh nyei, mv baac meih mv muangx Tin-Hungh waac nyanc singx hnaangx. Naaiv nyungc jienv mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc puix duqv nyanc, nyanc puix oc, mbuo mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc, weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, Yesu Giduc ninh daic weic mbuo nyei zuiz, ninh nzaaux mbuo, mbuo zipv ninh nyei maengc. Mbuo haih souv yiem Tin-Hungh nza'hmien weic zuqc ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Mbuo haih nyanc puix, zorngv mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo nyanc. Nyanc puix se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 28 yiemc gorngv, dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc. Nyanc gorngv naaiv norm njuov hopv naaiv norm zaanv. Da'yietv oc, nyanc puix naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Da'nyeic oc, nyanc puix mienh oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz. Yiem 31 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Liuz da'faam nyungc oc, nyanc puix nyei mienh oix zuqc nyiemc ganh zuiz. Da'yietv oc, mbuo zuqc zaah mbuo ganh hnyouv, nyiemc zuiz, oix zuqc guangc zoux nyei zuiz. Ninh gorngv taux gorngv Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Nyanc puix nyei mienh oc, da'yietv nyungc ninh mbuo zaah ninh mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc, liuz ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, aav dangh bun qangx mbuo hnangv nor, liuz guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Naaic nyanc puix naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv yaac mbuo maiv maaih dauh puix duqv nyanc, mv baac mbuo haih nyanc puix Tin-Hungh. Nyanc singx hnaangx, mv baac mv zaah ganh nyei hnyouv, mv nyiemc ganh nyei zuiz, se baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Naaiv la'guaih nyanc nyei mienh. Mbuo buatc yaac Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 27 yiemc gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei nziaamv, hopv Ziouv nyei nziaamv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mienh camv mienh gorngv butv baengc mau aengx maaih deix zuqc daic. Weic zuqc Yesu Giduc oc, Yesu Giduc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Zorqv mbuo mv zieqv duqv naaic, mbuo mv sienx naaic oc, mbuo la'guaih nyanc, mbuo mv zieqv duqv naaic nyei. Zorqv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx gorngv ninh zoux nyei gong liuz, mbuo zieqv duqv naaic liuz, mbuo nyanc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyanc puix, mbuo yaac longc ziangh hoc zaah, longc ziangh hoc nyiemc, longc ziangh hoc mv daan gorngv guangc mbuo zoux nyei sic hnangv. Tin-Hungh oix dingc fai oix mborqv njaaux naaic weic haaix nyungc? Nyanc singx hnaangx ziangh hoc naaiv bun maaih ziangh hoc mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, bun ziangh hoc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Tin-Hungh mborqv njaaux weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, oix bun mbuo maaih qangx guangc zuiz. Yie haiz maaih mienh camv nyei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv, O, yie zoux zuiz duqv, yie mv nyanc singx hnaangx naaiv duqv mi'aqv. Aav dangh yie bun mbuo mangc cing nyei yiemc Ging-Sou bun taux mbuo gorngv sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh longc zuiz nyungc hnyouv sienx nyei mienh, mbuo jiex wuom nyei leiz mienh oc, mbuo zuqc juangc jienv nyanc, zorqv mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh naaic. Ging-Sou ninh gorngv hnangv die mborqv njaaux ninh nyei fu'jueiv. Nyanc singx hnaangx naaiv bun qangx oc, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Hipv^lu Sou 12 zaang 1 daaih 11 naaic ninh gorngv hnangv die mborqv njaaux ninh nyei dorn oc, bun ninh dorn haih muangx waac. Mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc naaiv mbuo tov Tin-Hungh zaah mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Hnangv mbuo baaux nzung nor, Ziouv aah, zaah mangc gaax nyei hnyouv, ih hnoi maaih haaix nyungc nqaeqv jienv. Naaiv jienv nyei bun mbuo nziepc nzingx nyei zoux naaiv oc, lengc jeiv nyei. Weic zuqc mbuo maaih deix sin zuqc mbuo gorngv mbuo butv baengc fai mbuo maaih ziex nyungc zoux hnyouv, weic zuqc naaic benx zuiz nyei jauv. Tin-Hungh ninh gorngv oix dingc oix mborqv njaaux weic zuqc bun mbuo oix goiv hnyouv. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo horpc zuqc nyanc nyei oc. Mbuo nyanc weic zuqc mbuo longc qangx zaah ganh, longc qangx nyiemc mbuo nyei zuiz, longc qangx guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh biux mengh gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'faam nyungc mbuo mangc taux nyanc singx hnaangx weic caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo biux mengh gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, dongh mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc. Nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor, Yesu gorngv oc, Yesu nyei waac naaic, Janx nyei waac, mbuo mienh nyei waac mv maaih. Mbuo mienh waac gorngv, Yesu gorngv oc, Ging-Sou gorngv Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi daaih bun ninh sai-gorx mbuo nyanc. Ninh gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Ninh gorngv, ninh aengx zorqv a'ngunc diuv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh. Ninh gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah. Mienh waac hnangv gorngv hnangv. Mv gaux gorngv mienh waac weic zuqc mbuo mienh waac mv maaih waac hnangv Janx nyei Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc daaih mv zeiz, weic zuqc mbuo mv maaih nyungc waac. Janx nyei waac naaic, Janx-Gikc nyei waac, ninh mbuo maaih joux waac ninh mbuo heuc imperative mood. Waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz nyei, ninh mbuo gorngv naaic, mv joux waac yie gorngv mbuox meih duqv hiuv hnangv, naaic yaac maaih yietc nyungc mood. Mv baac jiex nyei waac naaiv ninh mbuo heuc imperative, naaic benx command, hatc nyei waac. Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv, gunv zorqv mingh nyanc, mbuo mienh waac gorngv, gunv mingh nyanc maah, fai gorngv gunv zipv maah, fai zorqv nyanc fai zipv nyanc fai gunv gorngv hnangv nor nyanc fai, mv gunv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv baac, Janx nyei waac naaic benx heuc command, naaic hatc nyei. Naaiv meih oix zuqc zoux. Mbuo mienh Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo naaic, meih zipv fai zorqv fai nyanc naaic, mv zeiz gorngv gunv hopv fai gunv nyanc naaic, mv zeiz. Meih oix zoux mv zoux duqv nyei, mv zeiz hnangv nor nyei. Maaih deix mienh laaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh naaic, yie mv oix nyiemc zuiz, sueih binc zoux jienv zuiz mingh, yie mv nyanc naaic duqv mienh mv zuqc dinc zuiz. Naaic mv haih hnangv nor, weic zuqc Janx nyei waac naaic, Janx nyei Ging-Sou nyei waac naaic, mbuox mbuo gorngv taux gorngv naaiv naaic sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux. Hnangv jiex wuom nyei leiz nor, sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux. Nyanc singx hnaangx weic mbuo caux Ziouv maaih jiu tong liuz mbuo cingx daaih nyanc. Mbuo juangc jienv nyanc weic mbuo juangc jienv caux Ziouv jiu tong, juangc jienv nyanc weic mbuo mv daan gorngv mbuo yietc nyungc gorngv bun mbuo gorngv taux gorngv yie caux Ziouv jiu tong, yie caux jiu-baang mienh maaih jiu tong. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo camv nyei mbuo mv mangc taux naaiv. Ninh gorngv, Yesu ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv, maaih deix mienh ninh gorngv taux gorngv nyanc singx hnaangx naaic haaix nyungc mienh horpc zuqc nyanc oc. Yie sienx Ging-Sou naaiv nor njaaux mengh nyei. Yie sienx gorngv nyanc singx hnaangx mienh naaic, sienx Tin-Hungh mienh da'yietv oc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, liuz ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh daaih. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac benx daauh kang, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx jiex wuom nyei leiz mienh. Weic zuqc meih jiex wuom nyei leiz biux mengh gorngv meih muangx Tin-Hungh waac benx daauh kang nyei waac. Cuotv liuz naaic oc, yie sienx gorngv yie weic zuqc yiem loz-ngaengc waac fai siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc, yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo nyanc singx maengc zipv, yiem siang-ngaengc waac naaic ninh mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo mienh waac gorngv oc. Mv baac yiem siang-ngaengc waac naaic haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, zoux ninh mbuo nyanc singx hnaangx nyei mienh naaic nzengc-nzengc jiex wuom nyei leiz nyei mienh hnangv. Weic naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv jienv oc, jiex wuom nyei leiz weic maaih leiz gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac. Zoux mbuo nyanc singx hnaangx mienh naaic maaih leiz gorngv yie sienx Tin-Hungh, yie zieqv duqv Tin-Hungh, ninh zoux nyei gong nyei zaangc jaax weic yie, ninh daic diev kouv weic yie, yie jangx taux naaic, yie sienx weic zuqc yie muangx jienv ninh nyei waac. Jiex wuom nyei leiz benx yie muangx ninh nyei waac, benx da'yietv kang sienx nyei jauv. Yie hnangv nor zoux liuz ih zanc yie caux Tin-Hungh jiu tong, yie nyanc singx hnaangx. Yie sienx gorngv Ging-Sou naaic mengh nyei jaax taux hnangv nor. Liuz yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo hnangv nor. Liuz mbuo da'yietv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh longc nzuih, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Da'nyeic nyungc oc, mbuo benx jiex leiz yiem wuom nyei mienh. Liuz mbuo cingx daaih nyanc. Mv baac maaih deix mienh gorngv hnangv nor ni oc, jiex liuz wuom nyei leiz ni, yie zoux zuiz hnangv nor zoux. Jiex leiz mienh zorqv meih zoux zuiz oc, maaih zuqc nyiemc meih zuiz, liuz meih cingx daaih nyanc. Se gorngv mbuo mv jiex leiz mienh, da'yietv jiex wuov nyungc mbuo zuqc zoux naaic, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz weic biux mengh gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac. Jiex leiz hnangv jiex daaih mbuo hoqc taux nor, benx ziemx njiec cuotv daaih, benx zorqv cuotv daaih maaih leiz gorngv fangx gorngv mbuo daic liuz mbuo ziangh caux jienv Tin-Hungh. Mv baac Yesu gorngv mengh nyei se gorngv maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv, yie mv nyanc oc. Yie mv nyanc mv zuqc dingc zuiz. Yie zoux jienv zuiz sueih binc zuiz morh lingc, yie mv nyanc. Mv baac daaih yie sienx Tin-Hungh mienh. Yesu ganh hnangv nor gorngv oc. Zorqv mbuo mangc naaiv Yo^han Sou 6 zaang 53 yiemc taux 58 yiemc. Yo^han Sou 53 yiemc taux 58 yiemc, Yesu gorngv hnangv nor, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun wuov dauh nangh daaih, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyei nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh, yie caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Nyanc singx hnaangx naaiv mv zeiz Yesu gorngv gengh nyanc nyei orv, hopv nyei nziaamv oc. Yesu gorngv nyei leiz naaiv context naaiv oc, yiem Yo^han Sou 6 zaang 53 taux 58 naaic, ninh nyei context ninh faaux njiec gorngv taux gorngv sienx Yesu. Se gorngv meih sienx Yesu oc, meih sienx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi pa'nangh daaih, ninh nyei sin zuqc kouv, ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, weic zuqc ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih nzaaux meih nyei zuiz. Meih zipv ninh zoux nyei gong, zipv ninh zoux nyei gong gorngv gaux, zipv ninh zoux nyei gong gorngv zuqc zeiz hnangv nor, meih zipv liuz naaic, meih hnangv nor zoux sic naaiv bun cing gorngv meih zieqv duqv ninh. Maaih leiz hnangv nor. Mbuo nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu daic, ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Mouz laanh mienh ganh zuqc sienx. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh ganh mienh zuqc sienx. Weic naaiv jiex wuom nyei leiz mouz laanh mienh ganh zuqc jiex. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mv haih gorngv yietc zungv jiex weic mienh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zipv nyanc sienx Tin-Hungh mienh naaic. Weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, mbuo horpc zuqc zieqv duqv en zingh nyei mienh, maaih dauh mienh bun ninh dorn daaih daic weic mbuo. Mbuo horpc zuqc zieqv duqv en zingh, mbuo nyanc weic jangx taux nyei en zingh. Maaih ziex nyungc mbuo zoux oc. Yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv, se gorngv wuov zanc ninh jomc nyei ziangh hoc, yiem Janx-Lauv deic-bung oc, ninh jomc nyei ziangh hoc naaic, maaih dauh mienh tengx deix nyaanh ninh nor, ih zanc ninh taux Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh maaih deix naaic zungv oix nzuonx fungx nzuonx mingh tengx deix ninh mbuo. Mv baac weic zuqc ninh jomc daaih, wuov deix mv tengx ninh. Mv baac se gorngv haaix dauh tengx ninh, ninh nyei ziangh hoc naaic, ninh mv haih la'kuqv en zingh oc. Mv baac maaih hnamv daaih maaih dauh mienh bun ninh dorn daaih daic weic meih oc, meih fungc haih la'kuqv ninh en zingh? Weic naaiv meih nyanc nyei ziangh hoc, meih horpc zuqc zipv daaih nyanc weic zuqc meih jangx taux ninh en zingh. Meih zipv daaih nyanc weic zuqc ninh guangc meih nyei zuiz. Meih horpc zuqc zipv daaih nyanc weic zuqc meih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex ninh dingc zuiz daaih maiv dorh yie. Zorqv mbuo hnangv nor hiuv duqv gamh nziex nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Liuz yie buatc nyei hnangv yie gorngv nor, da'yietv maaih zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic nyungc benx dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac qiex wuom nyei leiz nyei mienh. Se gorngv meih hnangv nor, ziux meih gorngv meih muangx Tin-Hungh waac, liuz da'faam nyungc meih maaih zuiz oc, meih nyiemc meih zuiz, meih guangc meih zuiz, meih tov Tin-Hungh fioux meih benx cing-nzengc daaih nor, meih haih zipv daaih nyanc. Naaiv jienv nyei oc, bun qangx mbuo haih nyiemc zuiz, bun qangx mbuo haih zipv Tin-Hungh. Nyanc singx hnaangx se sienx Tin-Hungh mienh zoux weic biux mengh benx fangx gorngv daaih gorngv mbuo caux Yesu juangc daic. Mbuo yaac zipv duqv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac lorz qangx daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zorqv qangx daaih caux Ziouv jiu tong. Ziouv aah, hnangv Ndaawitv Hungh diex gorngv nor, Ziouv aah, tov meih zaah yie nyei hnyouv, mangc gaax maaih haaix nyungc yie naaiv hnyouv doh dorngc meih. Tov meih fioux yie benx cing-nzengc daaih. Nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx jiex daaih Yesu hnangv nor zoux yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mangc nzuonx wuov, mangc nzuonx ninh, Yesu div mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh nyei nziaamv oc, ninh zuqc mun, ninh zuqc diev kouv weic mbuo. Ninh daic weic mbuo haih duqv ziangh jienv. Nyanc singx hnaangx yaac bun mbuo maaih qangx mangc mingh wuov ndaangc, looking forward. Mangc mingh wuov ndaangc taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. Yesu daaih nyei ziangh hoc daaih dorh mbuo, zorqv ndaangc mbuo nzuonx seix ziangh hoc, zorqv mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux ninh yiem. Mbuo mangc mingh wuov ndaangc nyei ziangh hoc, naaiv jienv nyei bun mbuo, weic zuqc bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Nyanc singx hnaangx yaac bun mbuo mangc gu'nyuoz nyei ziangh hoc, bun qangx mbuo zaah taux mbuo nyei hnyouv. Ziouv aah, a'hnoi jiex daaih nyei ziangh hoc, jiex daaih norm hnyangx, jiex daaih nyei ziangh hoc, yie maaih haaix nyungc yiem yie hnyouv dongh yie dorngc meih? Yie daaih yie dorngc meih hnangv nor, yie zoux daaih bun meih dongh mv horpc meih za'eix, mv horpc meih nyei waac, mv horpc meih hnyouv nyei, bun mbuo maaih qangx nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx yaac bun mbuo maaih ziangh hoc mangc gorx mangc junh, laanh tengx laanh yiem mbuo jiu-baang, laanh tengx laanh gorngv mbuo zuqc hnangv nor goux jienv benx mbuo nyei jiu-baang, weic mbuo benx yietc norm sin. Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc zoux mbuo jiu-baang nyei m'nqorngv. Ninh zoux Ziouv, mbuo bun mbuo yietc zungv gauh zunv daaih mbuoqc mbuo nyei m'nqorngv, Yesu Giduc. Hnangv E^fe^so Sou da'5 zaang 3 nor, se gorngv mbuo sienx Yesu, sienx liuz Yesu, mbuo ei jienv Yesu nyei waac ziouc wuom nyei leiz liuz, mbuo yaac zaah liuz mbuo nyei maengc, nor mbuo haih juangc jienv nyanc. Liuz norm ziangh hoc mbuo nyienz jienv nzung, liuz bun qangx mbuo nzieqc nzingx nyei cuotv daaih, se gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc Ging-Sou ninh mengh nyei oc. Se gorngv mbuo zungv nyaiv cuotv naaiv daaih nyiemc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo mv maaih zien nyiemc zuiz. A'jang yie mv maengx mbuo hoqc taux, ei ganh ninh zoux dorngc ninh nyiemc zuiz. Yo^su^waa gorngv mbuox ninh, meih nyiemc zuiz gorngv mengh nzengc meih zoux nyei sic. Ninh nyiemc zuiz ninh gengh gorngv mengh ninh zoux nyei sic mbuox Tin-Hungh, mbuox zuangx mienh. Zorqv mbuo zungv nyaiv cuotv naaiv daaih nyiemc mbuo nyei zuiz oc, mbuo mv zuqc gorngv mengh mbuox mienh, mv baac mbuo zungv nyaiv cuotv naaiv daaih nyiemc zuiz. Mbuo hnangv gengh zien nyiemc zuiz mbuox Tin-Hungh oc. Liuz nor bun qangx mbuo nzieqc nzingx nyei nzung nyienz jienv liuz, se gorngv mbuo haaix dauh cuotv daaih nyiemc zuiz duqv, oix zoux jienv don duqv oc. Mv baac longx nyei mbuo faaux cuotv daaih ndaangc duqv nyei. Zien nyei da'yietv oc, mbuo bun njuov cuotv ndaangc liuz, aav dangh daaih zorqv jienv liuz, mbuo zuov jienv, mbuo juangc jienv daux gaux, mbuo daaih juangc jienv nyanc oc. Hnangv nor, zoux norm hoc mv baac bun qangx mbuo nzieqc nzingx nyei, mbuo hnamv jienv mbuo mv zuqc mangc taux mienh, mbuo mangc taux mbuo ganh, ganh zaah taux ganh nyei maengc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih, yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih bun meih Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Ninh nyei sin zuqc mun, ninh nyei sin zuqc mbiuz weic bun yie mbuo duqv longx. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv nor zoux weic jangx taux meih. Yie mbuo hnangv nor zoux weic bun cing yie mbuo duqv nyiemc yie mbuo zuiz. Yie mbuo duqv goiv yie mbuo nyei hnyouv daaih gengh zuqc zuov maaih hnyouv oix fu-sux meih. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv mingh. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-lingc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx taux yie. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, weic zuqc Yesu Giduc nyei nziaamv liepc cuotv hnangv yie mbuo sou gorngv nor, yie mbuo duqv meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo duqv caux meih horpc hnyouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, meih nyei en-zingh yie mbuo waac gengh gorngv mv gaux. Mv baac yie mbuo hnangv nor zoux weic yie mbuo jangx taux meih nyei en-zingh, yie mbuo jangx taux meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo yaac biux mengh gorngv yie mbuo sienx meih, yie mbuo benx meih naamh nyouz. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo sou jiez sin dauh, haaix zanc mbuo nyanc, haaix zanc mbuo hopv oc, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh nyei fai oc? Mbuo jangx taux ninh nyei en-zingh, mbuo zieqv duqv ninh oc, mbuo longc mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng ninh oc. Hnangv naaiv juangc jienv baaux nzung.